Rakyat Indonesia sering tertipu dengan gambaran Malaysia. Mereka anggap Malaysia negara maju. Namun pada hakikatnya, yang maju tu hanya KL, Selangor dan Pulau Pinang. Tak. Saya orang Indonesia yang pernah bekerja di Malaysia juga mempunyai realita kehidupan di sana. Kayaknya orang ini belum pernah ngalamin hidup susah. Hai, halo geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Story. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. Orang warga tempatan Malaysia mengkritik Malaysia seakan-akan dia orang menjatuhkan negaranya sendiri. Wah, menarik ini, geng. Ini harus kita bahas agar kita menambah wawasan, ya, geng, ya. Nah, jadi tadi itu saya scroll-scroll di TikTok, geng. Saya menemukan video itu. Saya tengok belum habis. Saya tengok baru berapa detik aja. Kayaknya bagus ini kalau kita bahas, sebab ini biar orang-orang itu tak salah paham. Dan judulnya itu, geng, orang Indonesia salah menilai kalau Malaysia itu negara maju. Wah, karena saya sendiri itu orang Indonesia yang pernah bekerja ke Malaysia, jadi saya tak mungkin menjelek-jelekan negara saya sendiri, dan juga saya tak mungkin menjatuhkan Malaysia. Jadi saya harus realita dengan fakta di lapangan yang pernah saya alami. Oke, geng, nggak usah lama-lama, kita tengok dulu videonya. Tapi kita tengok itu sampai selesai, geng, ya, agar tak salah paham. Oke. Rakyat Indonesia sering tertipu dengan gambaran Malaysia. Mereka anggap Malaysia negara maju. Namun pada hakikatnya, yang maju tu hanya KL, Selangor dan Pulau Pinang. Pergilah ke negeri lain, anda pasti akan terkejut melihat realitinya, sehingga ke tahap ada negerinya air nak mandi pun tak ada. Bahkan ketidakseimbangan pembangunan negeri-negeri di Malaysia ni pun sangat ketara. Oh ya, sebelum tu aku tak kisah kalau orang Malaysia nak kata aku cuba memburukkan negara sendiri, sebab ini adalah fakta sebenar pasal negara kita. Tak perlu nak bohong pada dunia dah. Pelik, geng, memang pelik. Saya pun pelik sangat. Sebab kenapa? Saya itu pelik dengan warga atau dengan aturan yang ada di Malaysia, geng. Yang membuat saya pelik sebagai warga kecil, ya. Saya di Indonesia itu gaji UMR, kalau di Malaysia itu namanya gaji basic, geng. Di sini itu tak sama rata, geng. Macam Jakarta, Surabaya, tempat saya sendiri ini di Blitar, di Jawa ini, ya, di Lombok dan lain-lain. Setiap kota ataupun setiap wilayah itu UMR-nya itu berbeza-beza, geng, sesuai dengan kebutuhan ataupun biaya hidup yang kita tempati. Sedangkan di Malaysia semua rata sama, entah di bandar ke, di perkampungan ke, di pelosok ke, macam manapun, apapun pekerjaannya, entah itu di industri, di pertanian, perkebunan, itu sama, gajinya 1.500 ringgit Malaysia, itu sekitaran 5 jutaan. Kalau di sini itu sangatlah berbeda. Dari situ pun itu saya sudah heran, geng, sudah pelik macam mana Malaysia boleh buat macam itu. Kenapa Indonesia belum boleh buat macam itu? Kalau kita ngomongin masalah kemajuannya di mana-mana, bang, ya, di mana-mana, di negara manapun, bahkan Amerika yang sudah maju sana, itu juga pasti ada yang kurang mampu, atau ada sebagian atau wilayah daerah yang masih pelosok atau yang kurang mampu. Di Indonesia pun juga banyak. Kalau masalah itu, ini mohon maaf sekali, ya, geng, ya. Entah ini mungkin warga Indonesia kurang setuju kalau saya cakap macam ini. Tahu kan Bobon Santoso, YouTuber Indonesia, yang dia itu kontennya membuat makanan besar lalu dibagikan kepada orang-orang yang kurang mampu. Kemarin-kemarin itu beliau itu pergi ke Papua. Di Papua sana masih banyak jauh dari kemajuan. Menurut saya itu, kita sebagai rakyat kecil, saya sendiri itu
tengok video itu merasa bersyukur sekali. Kenapa? Karena masih banyak juga orang di bawah kita, tapi dia boleh bersyukur. Bahkan yang membuat saya salut itu, geng, Bobon Santoso itu menanyakan pernah nggak makan daging lembu atau sapi. Jawabannya bukannya iya atau tak, tapi jawabannya apa itu lembu. Maknanya dia pun belum pernah nampak daging lembu. Berapa susahnya dia orang hidup di Papua. Papua itu juga masuk di Indonesia. Saya ada videonya, geng. Nanti takutnya kalian saya cakap hanya asal-asalan. Kita tunjukkan atau kita tayangkan dulu videonya, geng. Nggak tahu kalau ada hewan sapi. Oh, di Papua itu nggak Iya, tahu di kalau kampung itu. di kampung itu nggak Di tahu kampung kalau itu. ada hewan namanya sapi. Nggak tahu. Di Papua itu. Di Papua itu. Dan gua tanya ke ada satu lansia di sana, apakah pernah makan sapi? Jawabannya bukan pernah atau tidak tahu sapi. Wah. Jawabannya seperti itu. Dan di situ ya gue sedih. Maksudnya ya kalau misalnya Luar biasa, luar biasa. kayak gitu, kita punya saudara yang susah minta ampun. Sekarang kita capek-capek ngurusin luar negeri, belum lagi kasus orang Rohingya datang. Emang negara kita emang mau ngejarnya kayak gimana? Maksudnya Sedangkan lu lihat di Papua, lu lihat sendiri di Papua. ya gue lihat sendiri apa. Kalau hari ini gue nangis, gue juga bangga. Nangis buat orang Papua, gue juga bangga. Ya kita minta maaf lah buat orang Papua. Kalau memang mereka masih mau kita anggap sebagai Indonesia. Kalian sudah menyaksikan sendiri kan? Tentunya setelah kalian tengok video ini akan merasa bersyukur sekali. Sebab masih ada yang harus kita bantu. Meskipun kita sendiri serba kecukupan saja. Sudah seberapa banyak makanan yang sudah kamu telan, sudah berapa banyak protein ataupun daging-daging yang sudah kamu telan, dan kamu tengok sendiri warga di Papua Indonesia itu macam itu, makan daging sapi pun tak pernah. Tapi alhamdulillahnya, geng, Bapak Presiden kita Joko Widodo sudah membagikan rata tentang BBM. Dulu BBM atau bensin petrol ya, petrol di Papua itu kalau nggak salah 65.000. Sekarang dengan adanya Bapak Presiden kita Joko Widodo, sekarang sudah disamaratakan, dan kita harus setidaknya memberikan doa lah ya kepada warga Papua agar diperhatikan oleh Indonesia agar bisa disamaratakan. Oke, geng, kita kembali video yang ke awalnya tadi yang tentang orang Malaysia itu. Macam mana video kelanjutannya? Jom langsung kita putar lagi. Okey, kita sambung. Oke. Orang Indonesia anggap orang Melayu kaya raya. Tak betul. Yang kaya raya tu kaum Cina. Melayu ramai yang susah. Yang kaya raya tu sikit je. Rakyat Indonesia anggap orang Malaysia semua fasih cakap Inggeris kan? Padahal yang tahu cakap Inggeris tu hanya di bandar saja. Kebanyakannya tak tahu langsung bahasa Inggeris, terutamanya orang Melayu. Rakyat Indonesia anggap pengangkutan Malaysia ni moden. Ada LRT, monorail bagai, tapi itu semua di KL Selangor saja. Dah pernah tengok jalan di negeri Sabah Sarawak? Tercirit kau nanti. Rakyat Malaysia yang tonton video ni pasti marah kan? Tapi marah macam mana pun, jauh di lubuk hati anda akur ke semua poin yang saya kemukakan ini kan. Daripada kita tipu dunia luar, lebih baik kita tonjolkan wajah sebenar negara kita supaya orang politik, tak kira kerajaan atau pembangkang, akan buat kerja lebih keras untuk membaiki negara ini. Mereka perlu dijentik supaya bekerja lebih keras. Setuju? Saya tahu maksud dari abang membuat video ini agar biar disamaratakan kemajuannya di seluruh Malaysia itu ya.
Dan saya tahu itu setelah saya membuat konten-konten macam ini, geng, karena ada beberapa orang Sarawak, Sabah Sarawak itu berkomentar di video saya ketika saya menunjukkan perdesaan saya, kehidupan saya di desa ini, di Indonesia sini. Dan di waktu saya itu turun ke jalanan, itu banyak juga orang-orang Malaysia, tepatnya itu di Sabah Sarawak, yang berkomentar dia itu masih bersyukur yang dulunya kampungnya itu katanya macam kampung saya, tapi alhamdulillah sekarang itu katanya sudah maju, sudah bagus. Saya sendiri sudah pernah bekerja di Malaysia. Saya di hidupnya bukan di bandar, bukan di kota, geng, di perkampungan. Tapi menurut saya juga cukup bagus ya program di Malaysia itu, karena menurut saya di sana itu dalam hal koruptor itu sangatlah berkurang. Jadi apabila ada bantuan dari kerajaan atau pemerintahan Malaysia itu benar-benar turun ke rakyat kecil atau orang yang kurang mampu. Dalam kita ngomongin masalah bantuan ke lansia saja, lansia itu lanjut usia, geng, atau kalau di Malaysia itu warga emas ya. Warga emas itu di sana setiap bulan ada bantuannya. Nah, kalau di Indonesia itu hari saya juga sempat membuat konten di Indonesia orang yang kurang mampu ya, dan saya tanya hidupnya sehari-hari itu bagaimana, apakah mendapatkan bantuan dari pemerintahan kita. Dia kata ada juga kan di Indonesia. Kalau umur lansia ya 60 tahun ke atas itu dapat bantuan dari pemerintahan kita sebesar Rp600.000 per bulan. Nah itu kalau untuk hidup memang cukup, mungkin cukup ya, tapi ya juga dapat bantuan-bantuan dari jiran-jiran kita. Kembali lagi ke pembahasannya, geng, di Malaysia sana itu rata kalau masalah pembangunan, saya itu salut malah di Malaysia, sebab jalan raya perkampungan itu sangatlah bagus, geng. Yang lubang-lubang itu sangatlah kurang sekali. Dan yang membuat saya salut lagi itu tentang harga pangan. Harga pangan di Malaysia itu rata, karena semua bahan di Malaysia itu dikawal oleh kerajaan. Tak boleh menjual harga di atas yang sudah disenaraikan oleh kerajaan. Contoh, beras harga 28 ringgit satu beg atau per 10 kilo. Kalau ada yang menjual lebih dari itu boleh kena saman atau boleh kena ditangkap yang di sana itu. Jadi kalau persaingan penjualan di sana, contohnya seperti kuliner itu ya, kuliner seperti nasi lemak apa macam itu di sana itu, kalau mau bersaing perniagaan itu, yang pertama itu sajiannya, keramahan orangnya, yang kedua itu kelezatannya makanannya, dan yang ketiga itu jumlah porsinya. Kalau harga itu tak boleh. Kalau porsinya lebih banyak, kan otomatis pembeli itu juga lebih senang kalau pembelinya itu orang Indonesia, karena orang Indonesia yang di sana itu banyak. Nah itu, geng, itu pun juga sebagai contoh kenapa orang Indonesia menganggap Malaysia itu lebih maju, karena orang Indonesia itu banyak sekali yang bekerja di Malaysia dan merasa lebih menghasilkan bekerja di Malaysia daripada kerja di tempatnya sendiri ya, termasuk angka uang atau nominalnya itu di Malaysia memang lebih besar daripada di Indonesia ya, 3 kali lipat. Dan dia orang tadi juga cakap Malaysia itu miskin, atau yang kaya itu hanya China saja, kalau yang Melayu itu kurang katanya. Tadi saya mencari juga informasi tentang itu di YouTube, di media-media. Saya menemukan beberapa orang sukses atau kaya di Malaysia itu semuanya orang Melayu. Nah, tentunya penasaran kan, siapa saja sih orang Melayu yang kaya di Malaysia itu? Cuma langsung kita simak saja videonya. Dato' Mohzani Tun Mahathir menduduki tangga ke-45 senarai orang Malaysia paling kaya dengan nilai 305 juta USD atau 1.23 bilion ringgit Malaysia.
Datuk Mohzani Mahathir bekerja sebagai jurutera petroleum sebelum menjadi usahawan dengan syarikat Kencana Petroleum yang kemudiannya bergabung dengan Sapura Crest untuk menjadi Sapura Kencana Petroleum. Beliau melepaskan pegangan sahamnya sebagai pemegang saham terbesar dalam Sapura Energy pada tahun 2017. Datuk Mohzani juga merupakan anak kepada bekas Perdana Menteri Malaysia yang keempat dan ketujuh, Tun Dr. Mahathir Mohamad. Di tempat ketujuh, Datuk Kamarudin Maranun menduduki tangga ke-43 senarai orang paling kaya di Malaysia dengan nilai 315 juta USD atau 1.27 bilion ringgit Malaysia. Seorang bisnesmen yang low profile ini merupakan pengasas Air Asia bersama rakan bisnesnya Tan Sri Tony Fernandez. Beliau juga merupakan chairman Air Asia. Beliau kemudian bersama Tan Sri Tony Fernandez mengasaskan Tune Group, satu syarikat yang menceburi pelbagai jenis bisnes, dari kewangan ke telekomunikasi ke hospitality. Di tempat ke-6, Datuk Haji Abdul Kadir Sahib menduduki tangga ke-38 senarai orang paling kaya di Malaysia dengan nilai 360 juta USD atau 1.45 bilion ringgit Malaysia. Datuk Haji Abdul Kadir Sahib menjadi pengarah satu syarikat kejuruteraan, Serba Dinamik, pada tahun 1994 dan sekarang adalah individu dengan pegangan saham kedua terbesar. Datuk Dr. Insinyur Muhammad Karim Abdullah memulakan syarikat itu pada 1993 yang menumpukan pada bisnes oil and gas. Di tempat kelima, Datuk Dr. Insinyur Muhammad Karim Abdullah. Di tempat ke-36 senarai orang paling kaya di Malaysia dengan nilai 405 juta USD atau 1.63 bilion ringgit Malaysia. Datuk Dr. Insinyur Muhammad Abdul Karim mengasaskan syarikat kejuruteraan oil and gas Serba Dinamik pada tahun 1993. Beliau memulakan kerjaya sebagai jurutera maintenance pakar, tetapi beliau tidak gembira dengan kerjayanya yang terlalu banyak menghabiskan masa dalam mesyuarat. Di tempat keempat, Tan Sri Azman bin Hashim menduduki tangga ke-35 senarai orang paling kaya di Malaysia dengan nilai 410 juta USD atau 1.65 bilion ringgit Malaysia. Tan Sri Azman merupakan chairman M-Bank Group, bank ke-6 terbesar di Malaysia, yang mana beliau sendiri asaskan pada tahun 1976 sebagai Arab Malaysian Merchant Bank. Beliau juga mempunyai pegangan saham dalam bank ECM Libra, RCE Capital dan MCorp Properties, yang mana anak perempuannya Shalina menjadi chairman. Beliau juga merupakan chairman untuk Malaysia Productivity Corporation. Tan Sri Azman telah berada dalam industri perbankan sejak 1960 semasa beliau menyertai Bank Negara. Negara Malaysia. Ahmayuddin bin Ahmad menduduki tangga ke-27 senarai orang paling kaya di Malaysia dengan nilai 620 juta USD atau 2.5 bilion ringgit Malaysia. Beliau merupakan pengasas bersama Westport Holdings, satu syarikat operator pelabuhan multi kargo, bersama dengan Tan Sri J. Granalingam yang juga termasuk di dalam senarai 50 orang paling kaya di Malaysia. Westport Malaysia adalah satu kumpulan syarikat yang menguruskan operasi pelabuhan dan pembangunan projek. Kumpulan syarikat ini mendapat hak konsesi 60 tahun untuk menguruskan dan mengembangkan terminal di Pulau Indah, Port Klang, yang akan berakhir pada tahun 2054.
Di tempat kedua, Tan Sri Syed Azman menduduki tangga ke-25 orang paling kaya di Malaysia dengan nilai 675 juta USD Wah, atau 2.72 bilion ringgit Malaysia. Beliau merupakan seorang pegawai perisikan tentera dalam Angkatan Tentera Malaysia hingga memperoleh pangkat Major. Setelah bersara, beliau dan isteri memulakan perniagaan kereta terpakai. Kini, beliau mempunyai syarikat yang memiliki 28 helikopter dan juga jet persendirian untuk disewakan melalui syarikatnya Westar Aviation Services Sendirian Berhad. Syarikat beliau mendapat kontrak bernilai 8 bilion ringgit bagi membawa pekerja pelantar minyak berulang-alik. Dan di tempat yang pertama, Tan Sri Syed Mokhtar Al-Buhari yang menduduki tangga ke-13 senarai orang paling kaya di Malaysia dengan nilai 1.4 bilion USD atau 5.65 bilion ringgit Malaysia. Seorang yang dikenali dengan sifat rendah diri ini pernah memulakan perniagaan perdagangan dan penghilangan beras. Sekarang, sumber kekayaan utamanya datang daripada pegangan saham dalam MMC Corp dan DRB Highcom. Operasi MMC meliputi pelabuhan, logistik, pembinaan dan kejuruteraan. Manakala DRB Highcom adalah syarikat otomotif yang juga terlibat dalam hartanah dan education. Beliau juga merupakan pengasas Yayasan Al-Buhari. orang Melayu yang terkaya, dan saya sendiri di Malaysia di perkampungan banyak geng orang Melayu itu yang jadi bos-bos sawit di sana. Saya pernah kerja sama dia orang, bukan kerja terus ya, karena kan saya ada permit, ada bos sendiri. Jadi ketika dia orang itu meminta tolong, suruh membantu memotongkan karena waktu kuli atau pekerjanya itu pulang kampung, saya juga membantu sedikit-sedikit macam itulah dengan orang Melayu di sana. Dan saya pun salut kepada dia orang dengan kerajinannya, tak kalah dengan orang China, geng. Dan ada di sebelah rumahnya dia itu, dia cerita lah, itu ada orang yang kaya juga. Jadi yang pada maknanya, geng, gini, setiap negara itu mempunyai kelebihan dan mempunyai kekurangan. Negara mau membangun rata itu tak mudah, geng. Memang tak mudah, mesti kena slow lah. Macam Indonesia sini alhamdulillah kemajuannya itu juga memang sudah agak lumayan dari tahun-tahun yang kemarin itu. Begitupun Malaysia itu meskipun negaranya tak seberapa besar, tapi yang membuat saya salut itu rata, adil kepada rakyat-rakyatnya. Jadi seperti itu, geng. Semoga semua yang menonton video ini menambah wawasan, karena pengetahuan saya cukup hanya sampai di sini saja. Jadi apabila ada kurang lengkap, apabila ada salah tutur kata dalam saya berbicara, saya mohon maaf yang sebanyak-banyaknya. Dan kalau kalian sudi untuk meluruskan, memberi saran, silahkan tulis di kolom komentar. Dan berjumpa kembali di video saya yang selanjutnya. Saya Zainal Story, seorang mantan TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.